Né de père inconnu et d'une mère cuisinière à Lille, il suit une formation de bassoniste au Conservatoire de Lille avant de se produire à partir de 1845 comme chanteur à l'étranger, Belgique, Pays-Bas, puis en province. C'est à Marseille que Jacques Offenbach le découvre et lui propose un engagement au Bouffe parisien. Il y fait ses débuts dans Vendu soir ou l'horrible festin. Le 16 mai 1857. Son exubérance et son sens de l'à-propos lui gagnent rapidement les faveurs du public et Offenbach lui confie donc la plupart de ses créations. Avec Léonce pour partenaire favori. Pigeonneau dans Une demoiselle en loterie. 27 juillet 1857. Madame Madou dans Mesdames de la Halle. 3 mars 1858. Digédigue dans La chatte métamorphosée en femme. 19 avril 1858. Jupiter dans Orphée aux Enfers. 21 octobre 1858. Grétry dans Le musicien de l'avenir. 5 juin 1859. Golo dans Geneviève de Brabant. 19 novembre 1859. Mardi Gras. Sidi Mouffetard. Géméa. Grétry et un invalide dans le carnaval des revues. 10 février 1860. Pendant Daphnis et Chloé. 27 mars 1860. Maître Fortunio dans La chanson de Fortunio. 5 janvier 1861. Cornarino Cornarini dans Le pont des soupirs. 23 mars 1861. Choufleury dans Monsieur Choufleur restera chez lui le 14 septembre 1861. Le marquis de la Ragotinière dans le roman comique. 10 décembre 1861. Adolphe Dounanan dans Le voyage de M.M. Dounanan père et fils. 22 mars 1862. Fritz Schoen dans Lichen et Fritz Schoen. 5 janvier 1863. Chris Robaul dans Les Bavards. 20 février 1863. Bertolucci dans Signor Fagotto. 18 janvier 1864. Jolie Dean dans Les Géorgiennes. 16 mars 1864. Cabochon dans Jeanne qui pleure et Jean qui rit. 3 novembre 1865. Votandon dans Les Bergers. 11 décembre 1865. Cabriolo dans La princesse de Trébizonde. 7 décembre 1868. Raphaël dans La Diva. 22 mars 1869. Balabreloque dans Boule de neige. 14 décembre 1871. Mais aussi, le marquis de Cricbeuf dans L'omelette à la folle embûche de Léo Delibes. 8 juin 1859. Van croquer sec le serpent à plumes de Léo Delibes. 16 décembre 1864. Du Cornet dans l'Écossais de Chatou de Léo Delibes. 16 janvier 1869. Rabe dans la timbale d'argent de Léon Vasseur. 9 avril 1872. La petite reine. 9 janvier 1873. Profitant d'un changement de direction, il tente sa chance entre 1867 et 1868 au théâtre du Palais Royal. À la Renaissance, aux Nouveautés, se Ganarelle dans La statue du commandeur. Et à l'Athénée, Fleur de thé de Charles Lecoq, avant de rentrer au bercail. La maladie très vraisemblablement l'a goutte étant donné son penchant marqué pour la boisson le contraint néanmoins à quitter la scène début 1873 et il meurt le 7 septembre, à 51 ans, dans sa maison de Courbevoie. Une foule considérable, comprenant le tout Paris théâtral, dont Ludovica Lévy, Hector Crémieux, Charles Lecoq, Jean Berthelier, Léonce, Hyacinthe, Anna Judic, Teresa, etc., assiste à ses obsèques le 10 septembre.